Rimchaksoa na·simang sakantiko changsatai da·obatai ia gitalgipa video-ona. Da·alni video-de ian aiao inmanpile ga·sugipa video ong·aha, na·simang nikangna gita man·gen. Ian Mama Salen an·chingna ga·sugipa golpoko aganenba mandena skidapaniko on·aha. Ian na·simang aiao inmanpile knana gita man·gen. Ian chi·brim aro mongmani golpoko aganenba an·chingna skidapaniko on·aha. Aro na·simang uni channel-koba dakchakatbo, anga description-o link on·atenga. Hai da·o joljol uni agananirangko knangskana. Maini gimin subject-na chebrim. Sabani songode similchak ineba jakkalaia. Chingni area-rangode chebrim ineba jakkalaia. Ua chebrimara bajal cha·na re·angachimna, ka·sa ripengrang. Unoara sakgipinrang ukoara ka·manahana. Unon uni ripeng saksara nikahana. Aiao inmanpile duk chakahana. Are aiao inmanpile duk man·chakahana uaman ia an·tangni ripengskana, chebrimara. Uni gimin ripengskako chile re·baengachimna. An·tangni ripengna ka·saaniara salgionaba sokaniana mo. An·tangni jongadani janggiko ripinganiara a·gilsakoba gamchatbegipa, salgionaba gamchatbegipa janggirang ong·ana ine an·chingna chebrimni bimangchi mandeko tua. Unoara dal·batgipa mongmaba bora bori re·baengachimna. Unon chebrim mangsako grongahana. Aiao, na·ade an·tangni ripeng indakpile dal·akon chilbana man·aiamo, inenana. Unon mongma namen diko chanchiahana, kra·chaaniko man·ahana. Oe, jongadani janggina ka·saaniara, jongadana gamchataniko dakaniara, aiao inmanpile salgiona sokana. Uni ja·manode maiko dakjok, mongmaba an·tangni jikgipako salgimik dakgrike so·ahana. An·tangni wagam ru·gipachi jikgipakoara so·emingna siatahana. Unon angaba chile nigen inemingna biaba ia mongmaba an·tangni jikgipako chile niachimna. Inoara man·jajokna. Ian daken chongiparangoba, uigijagiparangoba mandede gamani ong·ana. Indaken an·ching chebrim chonbatgipao mongmara gamani ong·ana. Uni gimin an·ching jongada ripengskarang chonbatgipa ong·oba an·chingara ka·sagrike jakkalgiparang ong·na nangana. Chebrimni maikai jakkala, jongadana ka·sa aro ma·na pana ka·sa aro ripengskana ka·sa, jiknadina ka·sa, chebrimrangni gisik gita an·ching mandeni gisikba ong·pagenchim ong·ode, a·gilsakoara dakmajoanirangba dongjagenchimna. Jongadani janggirangko so·otgipaba dongjawachimna. Tik tik Isolni niam gitasa an·chingara chu·sokgipa ong·genchimna. Isolni niam mingchikungni gita an·chingara chu·sokgipa ong·genchimna. Chebrimrangni ka·saaniko nikode aiao inmanpila an·chingde. Je ripengskani ba jikni ba an·tangni bi·sani sianikoba bisongde sakprak prakan chile ra·baiaba.